Labangso aphuthak nanglitum pherangke atum labangso rat achutai along clearly lam longji pu nangtum labangso a-question nangkarai pen abang nangtum aphan tame isi chorolo, rat atum tame clear dak alam ke longkokji pu jo. La neli keding abong pu klangkledet alamthe ke sonjatlo jo. La ek hopta nengbong abang ke neli ta pan ok pran abang me-o alam abang ke. Amatsi la iphu kechorot pine ta hang keso lason bari bik son keso. Tetap o la kedam ong pulo ne pine. Lalo alam abang ke. Neli abang ke la pine song kemi klangdet pu aphan ta ning odam athai ta ave, mate labangso longle phalang akachesong abang ta non ekedin abang ingsamri pu abang ta lake netum ingsamri re. Netum tame keklem kedam atum tame matha pon kok apot ho. Lasi non ekedin abang abang ke la hiti keklem atum mate hiti longle phalang kacheklem atum tame abang non hejongsi abang ketang atum sadelang mate kisma atum ketang tade sadelang apot jo. Lamatsi ahomoi kachipi netum abang ta. Athema akachesong atum jongsi ipok ingko vanglo pute kesong ne rat atum tame nangdun un'eji. Netum tame lahai matha pon-et pensi netum tame a-planning abang kedeng pon kok. Mate halahai akamatha pon abang parsing nangkok netum ta. Laso aphansi non la Paipai achiklo lo, mate la Agosto achiklo lo, labang ke non kheti ok tame tanglaplo apot, lasi laso achiklo jongsi keparlo pulote la September achiklo pen abang ke adin atarik abang ke netum panar ni tarik pensi netum ingni pu abang netum ho ke hot ke hodamdetlo. Puvoiphit pusitame la Paipai achiklo jongsi keparlo September atarik nangthaplo pulote labangso akachesong abang ke netum abang ke ingthur ponphitpo. Laha labangso akangthur pon abang abang ke la Karbi Anglong arat pusitame chi-oijok si lake mo vang nangkokpo. Mo ha labangso alongle phalang akachesong along chunchetik pen akachesong la Karbi Anglong arat tame mo chi-oijok pen akachesong abang ke lake non BJP asorkar lo mate non dobom a-Team Karbi Anglong atum lo, halatum tame mo abang ke aphu tong arting lapine, aphu tong henu lapine, non kedobom a-BJP sorkar atum ta mo nelitum akachesong nangkechenglo pulote kopi tong manine, aphrang ke jokre throksi, nike throksi si nelitum ke chuche chunche chon mati. Lasi labangso longle phalang ma kachesong abang chunche tik ke nelitum ke iri relo, lale thiklip te thikliplo, mate rat ajoine, mate longri ajoine, epran damjoi tame damjoilo. Lasi la Agosto chiklo jongsi keparlo pute akachesong abang ke nelitum abang ke ribik thippo labang ke. Ahok alam si klardaklo lake. Lasi ne rangke chotai me tame nelitum klardak alam tame ningjelo mate rat atum tame, la Karbi Anglong arat atum tame munthi nangpo. Laso angbong si matha nangparsik nangpo. Longle phalang jongsi chinghon duk pulote, keplang atum non, kephi atum non mate, kedukbok atum non mate, political leader leader atum non, alangtum longle phalang ave pulote, ahem hiti ave pulote alangtum ke dothak athai abdai ke. Sining pen longle dak ke alangtum hem jiki mekre. Lasi jong hile plang atum ke atum tame longle phalang ke akenangsot pen apot labangso longle phalang akachesong along abang ke dak kesong dhorom alam ave, party alam ave, netum abang ke chesong rappetpo. Lasi hala mo nangli ingkung si nangkarju, non song akimi klangdet apot tong ning olo ma pu, labang ke netum ning oi-e. Athema kecheng pen kejut alam tame netum klem rappet atum an pu tame netum chuchini en me ta alam abang ke. Lasi Angtong Ingti Kathar akehai abang ke bang kecheng pen abang politics abang sunlo, papasun vet nang. Alang abang tame bang rat aphan akimi aphansi bang japonpo. Puvoiphit pusitame halabangso alongle phalang akachesong, mate halabangso alongle phalang akeklem kedam along abang ke bang ta song amen pen bang ta chepaklang dongde, mate nelitum social organization keklem abang pu atum pusitame netum song atumsi klem pu ta nelitum ke chipupe. Karbi Anglong arat si kachesonglo, Karbi Anglong arat akachesong pensi kechunlo pusi nelitum abang ke matha dampo nelitum ke. Aro akenangsot lahelo nelitum ke. Dak ke song alam lo, party alam lo, dhorom alam lo, Karbi tangte Karbi lo. Halabangso akachesong abang ke lake juje krengkre pol ke. Non nelitum a-uve jongsi chunchechet pulote de next a-uve atum tame lake nelitum anso se thot si lake nangchesongpo. Athema nelitum aron amo abang ke nelitum thanpon ko jike. Itum Karbi Anglong ke lason de itum aron nelitum thanpo labi ke, o kimi atum tame. Halatum tame mo ke nangthordunpo. La non nelitum a-uve jongsi labangso longle phalang akachesong, labangso PRVR pen danglok, PRVR athepi en pensi nelitum ke la Karbi Anglong alongle phalang atok anu pen danglok, adui ahoi pen danglok, itum arai ateng chelongji pusi non nelitum ke kangthur ponlo, nelitum ke keklem lin ponlo, keja lin ponlo pu jo, lasi labang ke mo. Uve kimi atum tame labangso angthun ke lake nangthun dunbom lake. Ingdeng si lam non neli sabra jongsi keklem ke-un-e akam pulote neli asopo klemdunte chundetpo ke. Lasi angthun ta dobompo. Ave dobomlo. Lasi labangso longle phalang akachesong along abang ke Angtong Ingti akehai tame mate Devendra Rongpi akehai atum tame, Sasing Rongpi akehai atum tame bang Arleng sar ta latum anchot alo, puvoiphit pusitame bang song dhorom kipu pepin pen bang, politik party pon pepin pen bang, Karbi tangte Karbi lo, itum alongle phalang jokji pusi abang ke. Kaiketa ningjeverlo apot halabangso aron atengsi nelitum abang ke ingthur ponbompo, dam ponbompo. Labangso alongle phalang akachesong along ke chunche tik ke nelitum ke arjap thippo. Mo apor ahut jongsi akeduk jongsi dokok, komane akorte jongsi labangso alongle phalang akachesong along akeduk kesung keboi dokok, mate kopine akeso un-e pen dokok, mate kopine land order pen angdeng dokok pulote lake non kacharibom asorkar atumsi adai chenangpo. Athema arai dokoklo ke lake. Nelitum ta jahat hale keklem ta balik kali, nelitum ta aron ateng masi nelitum ta keklem panak ke. Case chedan ni pu ta non ke case hai-etlo. Police army dorde ni pusitame non alang CM Tuliram Ronghang hai tame alang chingkidunbomlo. Lasi mo apor ahut si lake alang nelitum aphan nangpanghong chotong non police army ave pu alang nangpu ma, mate kopima mo apor ahut si lake nangkenipo. Ha mo halaso apor ahut pen jongsi nelitum kahong pen jongsi mo apor ahut jongsi nangthanlo pute akachesong abang ke lake prekdak pu labang ke. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan tame non sodak pensi labangso achutai along pen ningjelo, kedamtang an ta neli ningjebomlo, ningkan 2027, mate 2027 aningkan an abang ke MAC election nanglelo. MAC election nanglele aphrang abangsi PRVR pen nanglok, la Karbi Anglong alongle adui hoi pen nanglok labang ke clear long nangpo, mate chun-et nangpo pusi kaita nelitum abang ke aphrang ke achutai along tame nelitum kaita bar bar ta ningjebomlo, batai batai ta pubomlo, tokjir alo pini tame nelitum pibomlo. Lasi alangtum keklemkle binong ma, mate keklem nangko thekthe ma, lake mo apor ahut si lake chinipo, mo akachesong apor abangsi lake mo nangklangpo lake. Lalo, nelitum abang ke klardak pen than abang ke nelitum ke lahelo.